Hello viewers, mola channel te sob ke welcome kuri ase dei. Aro apni khan kunba manu notun ase koile tu mola channel te subscribe kuribi dei. Aji la video tu bishi interesting hobole ase. Aji tu mola farm upgrade kuribole ase dei, apni khan skip nakurina last tak sai dibi. Kam kuri shuru hoise dei. Apni khan thik sai thakibi dei. Bamboo bishi katishile, ara bia hoi jaise. Upai nai, ara dal kuribo lagibo. Ara dal kuri ase dei. Enika. Cha banai ne khabole ase dei. Cha banai ne khabo. Mola ghor bana khatam hoi ase dei. Mola farm la view tu ekdum bhal ase dei. Bishi moja ase sabi. View khan tu ekdum bhal ase dei. Aji la din tu bishi gorom ase dei. Gorom ke olop gusol kuribo, olop thanda kuribo dei. Thik pora gusol kuribo dei. Ghor bi olop sapha kuribo. Thik pora gusol kuribo dei. Aro apni khan khushi pora thanda pora buhi thakibo dei. Gahori ke dana khilai dibo dei. Dana khilai dibo. Apni khan thik khabi dei. Thik khane dangor hobi. Etu gahori ke toh dana dibole ekdum dikdar ase o. Side bi nade, ekdum dikdar ase de. Dana bi sob bahar te giri jai. Dikdar ase koa. Etia toh has ke dana khilai dibo de. Has ke dana khilai dibo. Has ke dana khilai jai ase de. Farming kuri khan, apni khan bi interest thakile toh has la farm kuribi de, ekdum bhal ase de. Has la farm kuribi bishi interesting ase. Has khan toh anda bishi de de. Has la farm kuribi bia nohoi. Apni khan try kuri sabi de, apni khan interest thakile toh. Moi la has khan para jungle pura sapha kurise. Moi toh jungle e sapha nakure. Moi la has khan toh moike eman modot kure de. Jungle sob sapha kurise sabi khan. Ki ki pata khan khai khai kene jungle sob sapha kurise. Ekdum bhal ase de moi la has khan toh. Sabi, moi la has khan toh sob polai na ahise dana khabole. Sale bi ekdum bhal ase de, sabi toh. Wah, moja ase de. Rati hoise de. Aji rati tu Maggi pakai na khai na humai jabo. Maggi pakai ase de. Ekdum special banai ase. Bishi mitha hobo de.